Salut mes chers étudiants, j'espère que vous allez bien. Bon, اليوم إن شاء الله راح نكملوا la biologie végétale. اليوم راح نديروا l'anatomie des végétaux supérieurs ومنها يبقى لنا juste un cours اللي هو la morphologie des végétaux supérieurs et adaptation. Bien sûr كاين le cours, voilà, كاين le résumé تاعي. تقدروا تقولوا لو كونسونطري دو كور. فوالا غير الحاجه اللي مهمه درتها هنايا. فوالا تبعوا معايا وان شاء الله تفهموا هاد لاناتومي دي فيجيتو سوبيريور. نتمنى تكون لا فوتو تبان لكم بيان. بون نبداو بسم الله. l'étude anatomique des angiospermes permet de mettre en évidence l'existence d'un certain nombre de tissus. Voilà, c'est-à-dire الدراسة التشريحية تاع les angiospermes اللي هي نوع من النباتات permettent de mettre en évidence l'existence يعني وجود certain nombre de tissus اللي هما الأنسجة. فوالا هذه الدراسة التشريحية خلتنا نعرفوا وجود certain nombre de tissus اللي هما الأنسجة. Les tissus conducteurs assureront le transport de la sève. Voilà. Les tissus conducteurs اللي قلنا بلي هما le xylème et le phloème. هادو les deux composants يديروا لنا le transport اللي هو النقل la sève اللي هي الحاجة اللي تحتاجها النبتة. Voilà la matière organique. Bon, l'étude de structure des tissus conducteurs et leur répartition de les trois organes de la plante. يعني قالك باللي غادي ندرسوا la structure تاع les tissus conducteurs في les trois organes. يعني نشوفوا l'existence تاع les tissus conducteurs في la feuille, في la racine et في la tige. نتمنى تكونوا فهمتوا بيان. نعاود لكم. قالك l'étude anatomique des angiospermes permettre de mettre en évidence l'existence d'un certain nombre de tissus. C'est-à-dire قالك دراسة تشريحية خلتنا نعرفوا l'existence اللي هي وجود certain nombre de tissus. Ou comme information قالونا بلي des tissus conducteurs هما اللي يديرونا لو ترونسبور دو لا سيف. فوالا وغادي ندرسوا شكل الانسجه في لي تخوا زورغان دو لا بلانت اللي هما لا فوي بيان سور لا راسين اي لا تيج. لا فوي الاوراق، لا راسين الجذع، لا تيج اللي هو الساق. سي بون جو بونس كو راهي كلير وراها مفهومه هاد الديفينيسيون الاولى تاع الاناتومي. فوالا Maintenant, راح نشوفوا comme organisation générale d'une plante supérieure. Obligé علينا quand même نعرفوا بيانات في النبتة. voilà. bon حاجة اللي باينة بلي هذه هي لا racine، هذه هي لا تيج، وهادو هما لي فوي، هادو هما لي trois organes غادي نشوفوا فيهم لي tissus conducteurs. bon نزيدو نتفرعوا شويه. هادو لي غامو اللي هو الفرع، وي اللي هو الفرع اولا. وهذا بورجون ابيكال تيرمينال اللي هو البرعم، وهذا بورجون اكسيال. سي بون. لا لو ديفيرونس سي كو هذه راه عاده في القمه سموها تيرمينال يعني البرعم النهائي، وهذه سي ديجا راه عندها هنايا برعم وزادت كملت في لا كرواسونس تاعها لا بلونت. بون تحت لا غاسين شويه كاين واحد المنطقه اسمها لا كواف. هذه المنطقه ديالنا فيها دي بوال ابسوربون سي تو. تماك وين تكون كاينه النبته كيفاش غادي تنمو، يعني غادي تدي الغذاء تاعها من التربه. فوالا نزيدو هذه النخاع اللي هو الموال هنايا يكون كاين لو xylème، لو phloème، l'écorce. هنا كاين كولي يعني كاين شغل كي الكولا ما بين
la racine وما بين la tige. C'est bon? Je pense البيانات راهم quand même. نتمنى لا فوتو تكون تبان لكم بيان. رسموا نتوما في الريزومي تاعكم غير الحاجه اللي نيسيسير كوم لا راسين لا تيج اي لي فوي لي بورجون لي رامو ليكزيستونس تاع الفلويم والكزيلام لي كورس. كاين هنايا مويل ولا لا كواف. هنا كاين دي بوال ابسوربونت. سي بون بون كملوا. قالك في لا راسين l'existence de xylème et le phloème sont en position alterne et entourés d'une assise spéciale appelée endoderme. نشوفوها comme schéma باش تفهموا. في la racine l'existence تاع le phloème et le phloème plutôt et le xylème قلنا باللي position alterne et entourée. شغل يكونوا هكا مدورين و alterne يعني ماشي متلاصقين الفلويم والكزيلة. سي بون هذه هي. بون كملوا. dans la tige et la feuille et les feuilles le xylème et le phloème sont superposés. وهي الشيمة تاع لا تيج لا فeuille superposés يعني وحده فوق اختها هنايا. سي بون le xylème et le phloème. نتمنى تكونوا فهمتوا لا ديفيرونس entre la racine في la racine قلنا alterne entouré و في la tige et les feuilles يكونوا superposés. c'est bon voilà. و bien sûr غادي نشوفوا l'anatomie dans la tige dans les feuilles et dans la tige. voilà نبداو l'anatomie de la tige. bon في الاناتومي تقدروا تقول لكم شيما سيتو ديروا غير هكاك دي تيغي ليكزيستونس تاع واش في الاناتومي. باغ اكزومبل في الاناتومي تاع لا تيج نصيبوا فيها اون مويل لي فيسو ليبيرولينيو اون écorce et un épiderme. c'est ça. وهذه هي لا ستركتور بريمير د لا تيج. c'est bon كلشي رانا شايفينه. l'épiderme les faisceaux libéroligneux la moelle le xylème le phloème le parenchyme cortical et c'est ça. هذه هي la structure primaire de la tige. ou bien sûr رانا في la tige jeune parce que في la tige l'anatomie كاين la tige jeune كاين la tige âgée. قلنا في la tige jeune l'existence تاع une moelle les faisceaux libéroligneux et l'écorce et l'épiderme. c'est bon وهي la tige jeune. وفي la tige âgée bien sûr كاين les monocotylédons اللي هما ثنائيات الفلقة وال dicotylédons voilà اللي هي أحاديات الفلقة. نقراو. L'anatomie de la tige âgée chez les monocotylédons diffère de celle observée chez les dicotylédons. C'est-à-dire qu'il y a une différence في la tige âgée في المونوكوتيليدون و في الديكوتيليدون. voilà chez les dicotylédons اللي هما أحادية الفلقة bon كاين les faisceaux libéroligneux sont répartis selon un cercle autour de la moelle en formant un courant vasculaire. voilà. وهذه هي تاع الديكوتيليدون. bon نروحو دروك chez les monocotylédons. ces faisceaux sont dispersés dans l'ensemble de la tige de sorte qu'on ne peut plus distinguer une écorce, une moelle, c'est-à-dire كاين l'existence تاع l'écorce ou le moelle. Le xylème et le phloème ne sont pas intercalés par le cambium, comme c'est le cas de dicotylédons. voilà. في المونوكوتيليدون
caractérisée par une croissance primaire. C'est bon? Ou le décotylédon, qui est la croissance en épaisseur, s'effectue à partir de 2 à 6 cellulaires, le cambium libéroligneux et le phlogienne. ومنها نكونوا كملنا chez les décotylédons et chez les monocotylédons. Oui. وهذه c'est une différence entre décotylédons et monocotylédons في le tissu conducteur. Voilà. في décotylédons l'existence تاع le cambium, c'est-à-dire رانا في les méristèmes secondaires, mais في le monocotylédon رانا في le primaire. C'est bon? Parce que كاين غير le phloème et le xylème. وهنا كاين le xylème, le phloème et le cambium libéroligneux. C'est bon? ندخلوا دروك l'anatomie de la racine. Voilà, c'est une observation. C'est juste بينت هكا ترفدوهم quand même. نتمنى لا فوتو تكون تبان لكم. Voilà, غير باش نشوفوا l'existence d'un certain composant comme le xylème, le phloème, l'écorce. Voilà, le moelle. هذه هي. Ou bien sûr تاني كاين في la racine كاين structure primaire et structure secondaire. Voilà, في la racine t'as la structure primaire. La racine est caractérisée également par la présence d'une écorce. Voilà, écorce interne et écorce externe. C'est bon? Voilà, les tissus conducteurs sont entourés de 2 à 6 cellulaires. La plus interne appelée péricycle ou la plus externe est dite endoderme. C'est-à-dire le xylème est entouré par l'endoderme. Plutôt, le xylème sont entourés par les péricycles et le phloème est entouré par l'endoderme. C'est bon? Bon, chez plutôt la structure secondaire, bon, les racines des monocotylédons ne présentent pas de formation libéroligneuse secondaire, structure primaire uniquement. C'est-à-dire la racine monocotylédon توني الفلاقة ما عندهاش la formation de libéroligneuse. C'est bon? عندها la structure primaire uniquement. C'est-à-dire ما عندهاش le cambium libéroligneux ou le phlogienne ou là. C'est bon? Mais la racine des cotylédons présentait un croissement secondaire de présence d'acides génératrices secondaires, c'est-à-dire le cambium libéroligneux et le phlogienne ou acide subéroflodermique, les méristèmes secondaires. C'est bon? On a fait les méristèmes secondaires, l'existence dans le cambium libéroligneux et le phlogienne ou acide subéroflodermique. وعرفنا دروك باللي لي ديكوتيليدون عندهم هادو مي لي مونوكوتيليدون عندهم لا ستركتور بريمير uniquement. Voilà, كيما قلنا لو كومبيوم يجي ما بين لو xylème et le phloème ou le phlogienne produit de liège remplaçant l'acide pellifère. Bon, دروك عندنا l'anatomie de la feuille, l'existence de l'épiderme supérieur ou interne, l'épiderme inférieur ou externe, un tissu médian ou mésenchyme formé de cellules chlorophylliennes. Il est représenté par le parenchyme palisadique et le parenchyme lacuneux. Je pense que c'est très clair l'anatomie des végétaux, des feuilles. قلنا باللي عندها l'épiderme supérieur ولا interne, عندها l'épiderme inférieur ولا externe,
عندها les tissus médians ou les mésenchymes. Les tissus, ils forment des cellules chlorophylliennes. Il est représenté par le parenchyme palissadique et le parenchyme lacuneux. Le parenchyme palissadique riche en chloroplastes et le parenchyme lacuneux assure les échanges gazeux. Et un stomate est formé d'un orifice ou histiole. ومنها نكونوا كملنا l'anatomie des végétaux supérieurs. Bon, يبقى juste la morphologie des végétaux supérieurs et adaptation. Voilà, راح نديرها prochaine vidéo ان شاء الله. محتاجه منكم الدعم في لاشين باسكو ما كاش قاع دعم باش نكمل. بون اي ميرسي. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا جيم.